တရားချစ်ခင် သူတော်စင် သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့နှင့်တကွ ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသား သတ္တဝါအများတို့တတွေ ငွေကြေးအခက်အခဲများမှ လွတ်မြောက်နိုင်ကြစေရန် ရှိသန်သမှုအာရုံပြုလို့ မေတ္တာကရုဏာ ရှေးထားကားဖြင့် ငွေဝင်ဂါထာတော်မြတ်ကြီးကို 27 ခေါက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ ငွေကြေးခက်ခဲနေကြကုန်သော တရားချစ်ခင် သူတော်စင် သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့တတွေ ဤငွေဝင်ဂါထာတော်မြတ်ကြီးကို နေ့စဉ်အိပ်ရာဝင်ကိုးခေါက် အိပ်ရာထကိုးခေါက် ပုံမှန်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးခြင်းအားဖြင့် ငွေကြေးအခက်အခဲများမှ လွတ်မြောက်နိုင်ပြီး မရှိစကားကိုတဲ့ မကြားရနိုင်ပါပေ။ Siddharamanaṃ vadāmi, siddharamanaṃ tuṇhāmi, arahaṃ vijjācayāmīti. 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 Siddharamanaṃ vadāmi, siddharamanaṃ tuṇhāmi, Arahaṃ vijjācayamiddhituṃ. Cittārammaṇaṃ vadāmi, cittārammaṇaṃ tuṇhāmi. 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 Arahaṃ vijjācayamiddhituṃ. တရားချစ်ခင်သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့နှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါအများတို့တတွေ ငွေကြေးအခက်အခဲများမှလွတ်မြောက်နိုင်ကြစေရန် ရှိသန်သမှုအာရုံပြုလို့ မေတ္တာကရုဏာရှည်ထားကားဖြင့် ငွေဝင်ဂါထာတော်မြတ်ကြီးကို 27 ခေါက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ ငွေကြေးခက်ခဲနေကြကုန်သော တရားချစ်ခင်သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့တတွေ ဤငွေဝင်ဂါထာတော်မြတ်ကြီးကို နေ့စဉ်အိပ်ရာဝင်ကိုးခေါက် အိပ်ရာထကိုးခေါက် ပုံမှန်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးခြင်းအားဖြင့် ငွေကြေးအခက်အခဲများမှလွတ်မြောက်နိုင်ပြီး မရှိစကားကိုတဲ့ မကြားရနိုင်ပါပေ။ Cittārammaṇaṃ vadāmi, cittārammaṇaṃ tuṇhāmi. Arahaṃ vijjācayamiddhituṃ. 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 Siddharamanaṃ vadāmi, siddharamanaṃ tuṇhāmi, arahaṃ vijjācayāmīti. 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 တရားချစ်ခင်သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့နှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါအများတို့တတွေ ငွေကြေးအခက်အခဲများမှလွတ်မြောက်နိုင်ကြစေရန် ရှိသန်သမှုအာရုံပြုလို့ မေတ္တာကရုဏာရှိထားကားဖြင့် ငွေဝင်ဂါထာတော်မြတ်ကြီးကို 27 ခေါက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ ငွေကြေးခက်ခဲနေကြကုန်သော တရားချစ်ခင်သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့တတွေ ဤငွေဝင်ဂါထာတော်မြတ်ကြီးကို နေ့စဉ်အိပ်ရာဝင်ကိုးခေါက် အိပ်ရာထကိုးခေါက် ပုံမှန်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးခြင်းအပြင် ငွေကြေးအခက်အခဲများမှလွတ်မြောက်နိုင်ပြီး မရှိစကားကိုတဲ့ မကြားရနိုင်ပါပေ။ Siddharamanaṃ vadāmi, siddharamanaṃ tuṇhāmi, arahaṃ vijjācayāmīti. Siddharamanaṃ vadāmi, siddharamanaṃ tuṇhāmi, Arahaṃ vijjācayamīti ṭu. Siddhārammaṇaṃ pattāmi, siddhārammaṇaṃ tuṇhāmi. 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 Arahaṃ vijjācayāmīti တု Siddhārammaṇaṃ pattāmi, siddhārammaṇaṃ tuṇhāmi. Arahaṃ vijjā